Buen día, niños, ¿cómo están? Hoy vamos a trabajar con el libro de guaraní, página 66. Teroja tekome'ẽva. Teroja tekome'ẽva ha'e umi ñe'ẽ he'íva ñandéve mba'éichapa peteĩ ava térã pe mymba o mba'e. He'ikuaa ñandéve mba'éichapa oĩ peteĩ mitã, opo, opuka, osapukái o mba'éichapa ha'e, mba'éichapa iñakãrangue, mba'éichapa hesa, ohova. Upépe ñamba'apóta emoñe'ẽ mba'eichaguápa ko mitãkuña'i. Ahí vamos a observar en el libro una imagen y vamos a trabajar. Ápe ñande jareko peteĩ mitãkuña'i ha he'i emoñe'ẽ mba'eichaguápa ko mitãkuña'i, ijuky, imarangatu, hory. Cómo es? Ijuky, imarangatu ha hory. Iñakãrague hũ, hesa hũ, hova apu'a. Tiene el cabello negro, los ojos negros y la cara redonda significa. Abajo dice emongora teroja tekome'ẽva. Mba'e he'ise teroja tekome'ẽva? Adjetivo calificativo, lo que le da una virtud o una cualidad a alguien. Iñakãrangue mba'éicha hũ, upéa che amongoráta. Hesa mba'éicha hũ, péa avei amongoráta. Hova mba'éicha ijapu'a, upéa amongoráta. Upéi katu he'i, Ehai sa'yju térã hũ. Mitãkuña'i akãrangue hũ es negro, sa'yju amarillo. Mitãkuña'i akãrangue mba'éichapa? Hũ, péicharõ ápe ñande ñamoĩta hũ. Ko mitãkuña'i akãrangue mba'éichapa? Sa'yju, ápe jahaíta sa'yju, sa'yju. Péicharõ opytáta ápe mitãkuña'i akãrangue hũ, mitãkuña'i akãrangue sa'yju. Upéi katu he'i, Ehayhu teroja tekome'ẽva, subraya los adjetivos calificativos en estas palabras. Martita iñakãrangue mbyky. Qué voy a subrayar? Mbyky, mbyky es mi adjetivo calificativo. Martita hory. Mba'éichapa Martita? Martita hory. Péa ambo ahayhúta upépe. Upéi katu he'i imbo'ehára Eulalia ombo'e porãiterei. Porãite ombo'e porãiterei. Ha'ekuéra imarangatu, imarangatu, umía ñambo jahayhúta pépe. Ha upéi katu he'i, Ehai ñe'ẽjoaju ha eipuru ko'ã ñe'ẽ. Vamos a escribir oraciones con iporãiterei, hory ha mbyky. Iporãiterei podemos poner che sy iporãiterei, mi mamá es muy linda. Hory imbyky van a ser ustedes, ¿sí? Que tengan un lindo día, chicos.